түрэлшэн нурамшуу, арюун бороо, түрэлшэн бороо, түрэлшэн бороо, түрэлшэн нурамшуу, арюун бороо. Хабарта юрхэн сэсэглэхэдэ, харьяан шубуудай бусахада, долоон мүнхэ тоһолонгын дободойгуур татахада, багшаяа жэгтэй һайханаар басагадай шарайнь һэргэдэг лэ. Үүлэтэ тэнгэриин сэлмэһэндэл үнгэ зүһэнь сэлмэдэг лэ. Аглаг дайдынгаа һалбархада, адли сэсэглэн һалбарха, талман ехэ байгаалиһаа табисууртайхан байгаа гү? Амар сайн, хүндэтэ нютагаархиднай, манай урин зулгы харагшад, шагнагшад. Үшөө дахин та бүгэдэндэ үдэшын халуун амар мэндые хүргэнэбди. Хабарта эгээл һайхан сагые байгаалимнай бэлэглэдэг. Юундэб гэхэдэ, бидэ хабарта түрүүшын бороодо орожо, сэдьхэлээ ханадагбди. Хэбэд номхон Хэжэнгэймнай талада, эгээл дүтэрнүүдтэ түрүүшын бороо дуһалнуудаа арад зондоо эльгээгээ. Тиимэһээ мүнөө үдэшэ бидэ та бүгэдэнтэеэ уулзахадаа, Буряадай, Россиин соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, нютаг дээрээ арадай хүндэ гэһэн үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэһэн Баяр Шойдоковой дуунуудтай танилсуулха, шагнуулха хүсэлтэйбди. Нэн түрүүн би нютагаархидта, нүхэд һайдта үнэнхэ зүрхэнһөө баяр хүргэнэб. Өөрынгөө сүлөө сагые гамнангүй, бэлигтэ хүгжэмшэ дуушан хүбүүнэйнгээ үдэшые дэмжэхэ ерэһэндэтнай һайнта даа гэнэб. Тиигээд мүнөө энэ концертымнай эхиндэ манай бэлигтэй Буряадаймнай поэдэй нэгэн, нютагаймнай Георгий Дашабыловай үгэ дээрэ Баярай «Түрүүшын бороо» гэһэн дууе хотогор сагаан Баян-Хориин аймагай дуушан Булат Дамбаев дуулаба. Булат Дамбаевые би үшөө дахин тайзан дээрэ урижа, та бүгэдэнтэеэ танилсуулхамни. Булат энэ тайзан дээрэ үшөө дахин гараха. Тиимэһээ манай Булат Дамбаев. Һайнта даа. Энэ үдэшэмнай иимэ һайхан эршэтэйгээр, зүрхэ сэдьхэлэй аргагүй һайхан эрмэлзэлтэйгээр эхилбэ. Саашань энэ үдэшэеэ үргэлжэлүүлхэдээ, би тайзан дээрэ Хасаран Линховоиной нэрэмжэтэ конкурсын лауреат, «Арадай жэргэмэл», «Гэсэриада» гэһэн конкурснуудай баһал лауреат, Буряадай Республикын соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Баярма Дамдиновае уринаб. Баярай дуунуудые эзэлүүлхэнь. Баярма Дамдинова. Спасибо, Елена. Мүнөө энэ дуунай автор шүлэгэй нютагаймнай поэт Владислав Түгдэмэй гэжэ та бүгэдэндэ үшөө дахин һануулха хүсэлтэйб. Энэ мүнөө хэбэн номхон Хэжэнгынай талада хабарай намжаахан һайхан үдэшэ. Хүгжэм дуунай һайндэр ээлжээтэ. Нютагтамнай хүрэжэ ерэхэдээ, ямар ушарһаа хүрэжэ ерэбэ гээшэб гэжэ та бүгэдэниие дахяад һануулха хүсэлтэйб. Эдэ үдэрнүүдтэ Новосибирск хотодо «Үетэн» бүлгэмэймнай долоон аудиоальбом соо ороһон эрхим зуугаад дуунуудынь компакт-диск соо бэшэгдэжэ гараа, MP3 гэжэ нэрэтэй. Тиимэһээ энэ ушараар нютагаархидтаа баяраараа хубаалдаха, хамаг нютагаархидайнгаа һайхан сэдьхэлэйнгээ эр бузалые эльгээжэ байһандань, иимэ замхашагүй бэлиг ургажал байдаг юм байна гээшэ гэжэ үшөө һануулха хүсэлтэйб хүбүүд басагадтаа уулзахаяа һанаа. Тиихэдэ баһал эдэ үдэрнүүдтэ, баһал энэ хотодо Баир Шойдоковой хоёр авторска компакт-диск гараһан байна. Энэ саг болотор Баир нүхэдэйнгөө, хүгжэмшэ нүхэдэйнгөө, дуушан нүхэдэйнгөө хэдэн тоото авторска аудиоальбомуудые гаргаһан. Мүнөө өөрынгөө авторска диск гаргаха сагай, сэдьхэлэй эрилтэ байжа магадгүй гэжэ һанагты. Энэ дискнүүд «Түрүүшын бороо», «Зүүдэн соомниш эрьеш даа» гэжэ нэрэтэй. Энэ хоёр дискнүүд сооһоо дуунуудаараа та бүгэдэнэй харагшадаа мүнөө үдэшэ баяр танилсуулха хүсэлтэйб. Удаадахи дуун Гунга Чимитовэй үгэдээр «Би байгаалидаа дуратайб». Энэ дууе Хэжэнгымнай талын залуу дуушан, олон тоото дуушадай конкурсын дипломант Бата Балданов дуулана. Хадын хаяабай модон, хабаатай гарноо, тала дээдын уудамда тарян-тарян халюурна. Буряад зомнай һайн зантайл, байгаалидаа дуратайл, анхарнал, гамнанал, арюудхаха һананал. Аягаан гаража мэсээр, ангилаша гарнай, улам сэбэр болохо, уралнамдаа дуугараа. Буряад зомнай һайн зантайл, байгаалидаа дуратайл, анхарнал, гамнанал, арюудхаха һананал. Алтан аршаан уһаараа алдаршан гал Байгалнай, алис гүрэн голонуудаа арюун замнай байлгая. Буряад зомнай һайн зантайл, байгаалидаа дуратайл, һанаатай. Анхарнал, гамнанал, арюудхажа һананал. Мүнөө энэ тушуур Хэжэнгынгээ арад түмэниие амаршалан, энэ тушуурнай суг хүдэлжэ байһан баяраа амаршалан, түбэймнай соёлой байшангай дуушан гурбан басагад Лариса Баяндуева, Сэсэгма Гармаева, Дугарма Жамсаранова Найдан Бамирановай «Майһан» гэжэ дууе хандюулдана. Шагнагты, нүхэд. Павел Дамдинжаповай Ага нютагай хүбүүн үгыень бэшэһэн «Инаг дурандаа» гэһэн дуун. Энэ дууе Загаһата һууринай дуушан Солбон Шойнжонов дуулана. Солбон Шойнхонов. Солбон, та бүгэдэндэ удаадахи һунгамай. Үгэнь Гунга Чимитовэй. «Талаантай хоёр». Залуу эдир дуушан республикын «Гэсэр дандин» гэһэн конкурсдо тусхай шанда хүртэнэ. Санжима Санжаева эмгэжэ. Мүнөө Санжима Санжаева сагай. Здрасте, здрасте. Здесь эта камера, а, лишняя? Своё место не можем пройти. Ваши места заняты, да? Ага, заняты. Не, мы не можем пройти туда, всех поднимать. Мы бы прошли бы, но тут придётся весь этот проход поднимать. Неудобно. Мүнөө баһа «Алтан Харгы» проект. Һэрюулһэн хүнэй. Иигээд. Үгыень Гунга Чимитовэй, «Жаргал холбоорой». Татьяна Нимбуева дуулана. Алдар Жалсанов дуулана. Шэмэдиинский дуун Гунга Чимитовэй үгэдэ «Шинии һайхан шэнжэ». Лариса Баяндуева дуулана. Лариса Баяндуева. Гунга Чимитовэй үгэдэ «Бэе бэеэ олоолди» гэһэн дуун шагнагты. Лариса Баяндуева. Хүндэтэ манай харагшад, шагнагшад. Удаадахи манай шэнэ дискын дуун. Үгэнь Владислав Тугдамэй, «Үеынхэ наһан». Алдар Санжиев дуулана. Алдар Санжиев. Баир Батодоржиевай «Энэ наһан» гэжэ дууе Венера Гармаева дуулана. Базарбаевай үгэнээр «Гансал ши өөрөө» гэһэн дууе Валерий Часовитин дуулана. Не слышно? Спасибо. Валерий Часовитин. Баяр Жабяковай «Хэлыт намдаа» гэһэн дууе Булат Дамбаев дуулана. «Сагаан дали» гэһэн дууень дуулахань. Булат Дамбаев. Намжа Улушев. Энэ шэнэ гурбан компакт-дискын гараһан түлөө студиин ехэ ажал хэгдэһэн. Энэ ажал һаруудтай хэгдэһэн байна. Тиимэһээ мүнөө удаадахи дуушан Алдар Санжиев Гомбо Чимитовэй үгэ дээрэ «Баярай найдал» гэжэ дууниие дуулахадаа, бага сага саарһа хаража байжа дуулахат гээд харагшадһаа хүлисэбэ һэн. Шагнагты мүнөө Алдар Санжиевые, «Найдал». Алдар Санжиев, спасибо. Манай Хэжэнгын талада аргагүй бэрхэ хүгжэмшэн юумэтэй. Залуу мэргэжэлтэн морин хуур дээр наададаг. Энэ хүбүүмнай Могсохон нуурынһаа, Худнай голоор тэнжэжэ үлдэһэн залуушуул аргагүй бэлигтэй байдаг гэжэ манда бултандамнай мэдээжэ. Би мүнөө тайзан дээрэ Амгалан Санжижаповые уринаб. Амгалан Итали гүрэндэ үнгэргэгдэһэн улас хоорондын фестивальда амжалтатай хабаадажа ерэһэн. Тиихэдэ хайшан Москва хотодо «Салют Победы» гэһэн фестивальда баһал морин хуур дээрэ наадажа, олон тоото харагшадые гайхуулжа ерээ. Шагнагты, нүхэдүүд. Гэсэр үеын. Мэндэ, мэндэ. Бидэ мүнөө танда дурта түрэл тоонто нютагууд тухайгаа, Хэжэнгын аймагайнгаа дуунуудые эхилхэмнай. Юундэб гэхэдэ, хүн бүхэнэймнай зүрхэ сэдьхэлдэ түрэл тоонто нютаг гээшэ аргагүй дулаахан зохидхоноор үзэгдэдэг. Хаанашье ябаа һаа, ута һанажа, энхэрэн шэнги гар дээрэ эсэгын һургаал шагнажа, уйман дууныешье нугадажа, үдөөлһэн минии Хэжэнгэ, эдэ мүрнүүдые һанажа ябаһан байхабди. Мүнөө анхан дамжаһан зураг харгыханаа хэзээ табинта хаража, сэдьхэлээ ханажа, нютагайнгаа һэрюухэн эбшээндэ нюураа эльбүүлэн бидэнэр ябахадаа зүрхэ сэдьхэлээ тэжээбэбди. Эгээл эдэ манай сэдьхэлэймнай эрилтээр гэхэ гү, манай нютагаймнай поэдүүд олон тоото нютагай дуунуудые бэшэһэн. Дансаран Доржиготовой «Түрэл минии Үлзыдэ» гэжэ дууе Үлзыдынхидта бэлэглэнэб. Мүнөө энэ дууе баярай хүгжэм дээрэ Ринчин Бурхиев дуулана. Шагнагты. Баяр Цыренов, хүгжэмшэн түгшэн Ричи Мухиев Пүрэнэй голойхидые иимэ дүнтэй болонхой. Хүндэтэ нютагаархид, Бархан уулын үбэртэ тээжэжэ болоһон хүбүүн басагад бахархагүй баян бэлиг талаантай байдаг. Бүхы Буряадтань мэдээжэ. Эдэ олон хүбүүд басагадай хэжэнгэ нютагтамнай нютаг зониие гайхалтай бэшэ. Хаанашье ябахадаа сэсэ мэргэн ухаагаараа, һайхан сэдьхэлээрээ аргагүй зонуудые баярлуулжа, бахархуулжа ябадаг. Эдэ хүбүүдэйнь манай нютагай хүрьһэн юрист мэргэжэлтэй дуушан һайндүүрнай Алдар Санжиев. Үшөө нэгэ тайзан дээрэ. Та бүгэдэндэ бүргэдэ правда хүгжэмдэ Владислав Түгдэмэй үгэ дээрэ «Энэл даа, Хурамхаан» гэжэ дуугаа зорюулаа. Хабир холо дууһахадам, хамтын һанагдаад, зүрхэн соомни долгилнош, зүрхэхэн минии хэжэнгэжэ. Энэ дуунуудые Георгий Дашигуев гурбан дахин орооһон. Манай Хэжэнгын нютагтамнай Хүхэ тула гэжэ заахан зохидхон һуури бии. Энэ һууриһаа гараһан баһа хүбүүд баһа бэлигээрээ нэгэшье мултардаагүй. Тэдэнэй тоодо багшанар, эмшэд, дуушад, хүгжэмшэд мүндэлһэн байна. Бидэ мүнөө энэ үдэшэ энэ тайзан дээрэ дуунай премьерэ хэнэмнай. Колхозой гудамжымнай хүбүүд Агуй Ужадаев, Баяр Шойдоков хоёр «Хүхэ дабынхидые» дуутай болгоо. Энэ дуунииень олон тоото зондо Баярма Дамдинова мэдээжэ болгохонь. Шагнагты, нүхэд. Дуунай шүлэгэй автор Агуй Ужадаев, манай колхозой гудамжымнай хүбүүн боложо харагты. Зай, һайн даа, нүхэд. Мүнөө удаадахи барилдаа Гунга Чимитовэй үгэ дээрэ. Таанад энээниие хараһан, ойлгоһон байхат. Баяр 10 жэлэй туршада Буряадаймнай арадай поэт Гунга Дамбуевич Чимитовтай аргагүй дулаахан һайхан зохёохы ажалынь барисаатай. Энэ аха нүхэр Баярта олон тоото шүлэгүүдые бэшэжэ үгэхэдөө, Баярай гашуудай сагта гашуудалынь тарааха, баярай сагта баярыень тон зүбөөр баһа хубаалдажа шадаха ехэл һайхан хүсэлтэйгөөр шүлэгүүдые бэшэжэ эхилдэг, баһа ошожо уулзажа, шүлэгүүдые шэлэжэ асардаг. Тиимэһээ баярай хүбүүд басагадынь дуулдаг, хатардаг, баһа хүгжэндэ агуухан далархай һайхан дуратай гарал боложо байна гэжэ зүрхэндөө, сэдьхэлдээ хадуулжа абаа. Баярай абьяас басагандань зорюута би дуунда, хүгжэмдэ дуратайб даа гэһэн шүлэгые эльгээһэн байгаа. Энэ шүлэгые Баяр дуу болгожо, мүнөө абьяас басаганай та бүхэндэ бэлэглэнэ. Шагнагты. Манай хэжэнгэймнай мэдээжэ, аргагүй хэрэгтэй поэт Дансаран Доржо-Баторай СССР-эй кинематографиин отличник, Буряад Республикын Соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ. Манай эхэ бүтэд удаан зорюулжа, баярай эхэдэ зорюута зорюулжа шүлэг бэшэһэн байна. «Зүүдэн соомниш эрьеш даа» гэжэ. Энэ шүлэгэй нэрээрнь Баяр өөрынгөө шэнэ компакт-диск нэрлээ. Мүнөө энэ дуугаар та бүхэндэ түрүүшынхиеэ дуулажа үгэхэ. Шагнагты. Эртэ нуурай долоондоор эжы танаа хүлеэгээ. Энхэ сагай номиндо эльгэ зүрхэн үгы юм. Бусад зоной таашаагүй буян гэгээ шэдиһээрээ, Бурланай хоргодо уужам намда ерээрэй. Бурланай хоргодо уужам намда ерээрэй. Энэ дэлхэй эрхэ соо эрьен хэншье ерээгүй. Үйлын үри харгы соо үлүү юушье ерээгүй. Үйлын үри харгы соо үлүү юушье ерээгүй. Сэдьхэл минии сусаагүй сэгээн бодол һэргээнэ. Зүгөөр эжы дусаагүй зүрхэн ходо хүлеэнэ. Зүгөөр эжы дусаагүй зүрхэн ходо хүлеэнэ. Эхэмни гэхэдээ шуһамни угшана. Эльгэмни домоглон, зурагынь шэртэнэ. Эхэмни гэхэдээ зүрхэмни яншана. Энхэржэл сэдьхэлни үгылэн шэртэнэ. Һайхан эжым, шамайгаа һанаад, зүрхөө жэрьеэл даа. Зүүдэн соомни намайгаа зүгтөө нэгэ эрьеш даа. Зүүдэн соомни намайгаа зүгтөө нэгэ эрьеш даа. Эртын нуурай толондо эжым, танаа хүлеэгээ. Энхэ сагай номиндо эльгэ зүрхээ үгылээ. Энхэ сагай номиндо эльгэ зүрхээ үгылээ. Зүүдэн соомни намайгаа зүгтөө нэгэ эрьеш даа. Эжымни. Манай концерт үргэлжэлхэ. Би мүнөө тайзан дээрэ Буряад Республикын габьяата артист Эрдэни Батсу уринаб. Һайн даа. Мүнөө 2 минут, секунд үгы һананаб. Хүндэтэ манай дэлхэйн суглуулһан олон зон, арад зондоо мүнөө үдэшын энэ ехэ концертын һайн үдэрэй халуун мэндые хүргэнэб. Тиигээд үшөө дахин хэлэхэ һанаа, иигээд энэ отчётный концерт иигээд алдуу болохогүй, новый компакт-диск үетэн презентаци гээд баһа алдуу болохогүй. Тиигээд ерээд байнат, мүнөө дуулаха дуунай үгэнь Бата Баяртуевай, үгэнь Баяр Шойдоковой «Хүнэй наһан» гэжэ дуун таанадта бэлэглэнэб. Студида хүргэжэ, Владислав Түгдэмэй үгэ дээрэ байна. «Эвэрхэ үзэл» гэжэ дууень шагнанхай. Энэ дууе Цэрэгхан Эрдэнибат-Сүх, Баярма Дамдинова гурбан дуулана. Альга шагнаад ташая наши любимцы. Эрдэмэй басаган Цэрэгхан. Иимэ дорюун, забюун, хүсэд монгол басаган манай Буряадта уржа, мэргэжэл олжо байхада багшын. Мүнөө Цэрэгхан танай анхаралда «Санаанай шэмэг» гэжэ дуугаа дуулажа үгэхэ. Та бүгэдэндэ үшөө дахин бидэ даруу дахин баяр хүргэжэ, мүнөө Баир Шойдоковой «Гунга Чимитовэй» хүгжэм дээрэ «Хэжэнгын хүбүүд басагад» гэһэн дууе шагнахыетнай уринаб. Шагнагты. манай харагшад. Би та бүгэдэндөө, бүгэдэнтэеэ мүнөө шэнэ гараһан компакт диск, аудиоальбомуудтай танилсуулха хүсэл байна. Нэн түрүүн Елена. Момент, момент. Буряадай эстрада соо түрүүшынхиеэ гэжэ хэлэхэ шухала. Юундэб гэхэдэ, энэ одтой аяар 94 дуу бүридүүлһэн компакт диск буряад дуунуудай нэгэ шаржа зууна. Энэ эгээ түрүүндэ Новосибирск хотодо бүтэжэ ерэһэн байна. Би тиигээд энэ «Уйдал. Легенды бурятской эстрады. Сборник «Ваши хиты» түрүүшын дүрэн «Дандинамни, дуулыш намда» гэхэ мүтэ дуунууд, MP3 гэжэ нэрэтэй компакт диск. Үетэн, манай легендарна үетэн гэжэ Буряадта мүн хэлэгдэдэггүй. Энэ нютаг дээрэмнай легендарна үетэмнай хэды сагһаа, ямар онһоо хүдэлжэ ерээ гээшэб гэжэ асуудал табяад, нэн түрүүн харюусаһан хүндэ бидэ энэ компакт диск бэлэг үгэхэ хүсэлтэйбди. Эндэ, да. 76-й гэжэ манай ажалшан Дарима Доржиева. Хүхэ Дарима хүйхэр басаган. Одоо харагты. Энэ Дарима Доржиевна компакт диск эгээ түрүүшын гартаа оруулһан гээшэ гэжэ нютагтамнай. Тиихэдэ энэ түрүүшын «Бороо» гэһэн компакт дискэнь баһал гаранхай, мүнөө дээрээ үгы байна гү? Байна, тиигээд мүнөө бэлэг боложо ошохо хүндэ аудиоальбомынь түрүүшын «Бороо» гэжэ ошохо гээшэ. Баһа түрүүшын «Бороо» гэжэ, хэнэй шүлэг дээрэ энэ дуун бэшэгдээ гээшэб гэжэ асуудал табигдана. Георгий Дашабылович хэлээ бэ? Зэ. Нээрээ даа. Данзан Жигаевич тусхай баһал кассета ошохо, Данзан Жигаевич. «Зүүнэн соомниш эрьееш даа» гэжэ иимэ зохидхон баһа компакт диск, аудиоальбом гараһан байна. Энэ баруун талдань манай маамаймнай дүрэ, Баяр өөрөө гитараяа баряад харанхай. Тиигээд гал сасажа, дүлэн татажа, маамаймнай сэдьхэлэй элшэ эжымнай. Үри хүүгэдэйнгээ, Баяр хүбүүнэйнгээ зохёохы замай утас залуур боложо, энэ наһан соо ябана гээшэ. Дээрэһээ хаража, мүнөө баясажа, иимэ олон зон сугларжа, баярай концерт наадан дэбжэһэндэнь аргагүй һайханаар дээрэһээ хүн бүхэнииетнай хүлеэжэ байна. Тиигээд Баяр энэ дуугаа Дансаран Доржиготовой үгэ дээрэ бэшээ гэжэ бидэ дээрэ хэлээ һэмди. Тиимэһээ иимэ һайхан зохидхон, хүнэй зүрхэ сэдьхэл хүлгүүлмэ, хүгжэм болоходоо тааруу мүрнүүдые бэшэжэ үгэһэндэтнай бидэ тон ехээр баясажа, бидэ энэ кассетые танда бэлэг болгон дамжуулнабди. Поэтов надо вызвать. Поэтов пригласить. И мүнөө энэ тайзан дээрэ Баярай шүлэгүүд дээрэнь Баярай дуунууд болгоһон поэдүүдые тайзан дээрэ уринабди. Владислав Тугутович Түгдэмэй, Данзан Жагдаевич Доржиготовой. Тайзан дээрэ гарыт даа. Агуу Аюржанаев, «Хүхэ Тобыймнай» автор. Данзан Жагдаевич, үгы. Владислав Түгдэмэй. Агуу Аюржанаев. Мүнөөдэр Хэжэнгын аймагта үндэһэн соёлой гайхамшаг һайндэр болоно. Энэ манай һуужа байһан тайзан соо наһатайшуул, залуушуул, үхибүүд болоод үбгэд хүрэтэрөө дүүрэн шагнанхай. Энэ мүнөө Баяр Шойдоховой энэ баян хүгжэмые шагнажа, өөһэдынгөө сэдьхэлдэ шэмэг, зэмсэг болгожо, тушаан абажа байһандаа ехэ гэрмэрэлтэй байна. Энэ зүүн дараан Хэжэнгын арай үнэхөөрөө ехэ Габсанын шэлэн дээрэ алжан ябаһан алад энэ Хэжэнгын байна. Саашаа энэ буряад улас соо энэмнай мэдээжэ юм ааб даа. Тэгээд энэ бага ургажа ябаһан үетэндэ энэ өөһэдынгөө ёһо заншал, үндэһэн соёл, хэлэн, эдэ бүгэдые дүүрэн түгэс зэмсэгэлхэ кадровай асуудал гэхэдэ буряад хэлэнэй багшанар. Энэ багшанар лэ энэ манай бүхы энэ соёл, ёһо заншал, уран зохёол, эдэ бүгэдыемнай зэмсэгэлжэ, манай урда табиха зон буряад хэлэнэй багшанар. Тэгээд бүгүү байна, тэгээд эрдэмэй министерство. Тэгээд эдэ хоёр үндэстөө хүдэлхэ бэшэ, хоюулаа холбоо бата хүдэлөө гээшэ һаа, хаана ямар аймагтамнай дунда дохолон байнаб, тэндэ сэхэ кадрнуудаар зэмсэгэлжэ, буряад хэлэн гээшые хүгжөөхэ гэһэн гансал энэ байна. Тэгээд мүнөөдэр танда ехэ баяр хүргэжэ, Баяр Соёнтохоевай энэ ехэ үндэр хүндэтэ һайн гэртэ хабаадалсажа байһандаа минии сэдьхэлдээ һанана. Һайн даа, би танда хүндэтэ сэдьхэлээ баяр хүргэнэ. Түрэл гарбалнуудынь эндэ мүнөө Баяр Нимаевичые ехэ хүндэлжэ, ехэ гэршэлжэ, нарһан энэ залуушье, наһатайшье болжо байһан дуушад. Би өөрынгөө зүгһөө Дансаран Чагдаевич хоюулаа хамтараад, та бүгэдэндэ ехэ халуун баярые хүргэнэбди. Тиигээд байхадаа эндэшье һуужа байһан, газаагууршье ябажа байһан бүхы нютагайнгаа зондо энэ агуу ехэ Илалтын 60 жэлэй хойгоор амаршалаад, элүүр энхэ, зориг найдалтай, ута наһатай, удаан жаргалтай, хүнэй зэргэдэ зон улад ябаял даа гэжэ лэ хүлеэжэ байнаб. Зай, Баяр Нимаевич, баһа танайгаа гар барижа, манайгаа энэ Хэжэнгын нютагые суурхуулжа, аргагүй ехэ ажал хэжэ байна гээшэт. Танай энэ дуун хүгжэмэй долгин дээрэ манай олон дуушад зали ургажа, өөдөө гаража, нютаг нугаяа суурхуулжа, зониие баясуулжа ябана гээшэ. Зай, тиигээд лэ һайн һайхан лэ энэ хэжэ байһан ажалтнай хүнэй зүрхэ шадал нэмээжэ, зүрхэ долгилуулжа, хүнэй шадал нэмээжэ, ута наһа олгуулжа, хүндэ туһатай ажал хэжэ байһанаа та мартангүй, иигэжэ энэ саашань ажалаа хэжэ байгыт даа гэжэ үреэхэ дуран хүрэнэ. Зай, элүүр энхэ, һайн һайхан, зол жаргалтай ябая гэжэ та бүгэдэндэ хэлээд лэ, энэ һайхан үдэшэмнай энэ майн ехэ һайн зорюутай болобо. Бидэ энэ зон, энэ зал соо багтаагүй зон олон, гансал харанхы юм байна гэхэдэ, залнай арай бага, үсөөн һууртай байна даа. Нэгэ жаахан ехэ байгаа гэжэ соомдо дүүргээд байха байгаа энэ зон дээрэ. Зай, тиигээд энэ олон дуушадай дунда энэ хоёрдохи талаһаа ерэһэн энэ ехэ һайхан дуушан байна. Ехэ һайхан хоолойтой, маниие ехэ баясуулба. Бишье баһа холын хоёр талаар гэр бүлөөрөө 6 жэлдэ ябаһан би. Тэрэ хоёр аймагта зургаан дуу бэлэг, дуунай шүлэг бэлэг болгожо үгөөб. Тиигээд энэ хоёрдо, но, манай 11 нисэгын гол һуури гэхэ газар 20 буряад гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ иимэ хүн залгажа ерэжэ, баяраймнай энэ ехэ һайхан концертые шэмэглэбэ гээшэ. Тиигээд ехэ баяр хүргэе. Хуу амартай, амартай, баяртай. Ведущая Владислав Кужугетович Алтай-Голой благодарственная. Агуу Аюржанаев, Үхэ номынмнай шүлэг бэшэһэн. Мүнөөдэрэй концертдэ ерээ. Дамжуулха. Мүнөө энэ концерт дээрэ дуулаһан бүхы дуушадта бэлэг болон баяр энэ өөрынгөө аудиоальбомые барина. Болзотой, ажабайдалдаа амжалтатай, гэшхэсэ бүреэ эдеэн жаргажа, ажабайдалдаа жаргал эдлэжэ ябагты гэжэ бидэ бүгэдэнь үреэнэбди. Һайн даа, манай дуушад. Эдэ аргагүй азалша бэрхэ хүн. Энэмнай бүхы хэжэнгэйнгээ хүбүүд басагадые, үндэһэн соёлой баян үеын үхибүүдэйнгээ сэдьхэлдэ табиха хэрэгтэмнай аргагүй ехэ туһа хүргэжэ байна гээшэ. Баяртаа бидэ Бород-Дашида ехэ баясаад лэ, хожомоо лэ энэ һайхан лэ дэлгэрэлтэй, буянтай Агашни урагшатай, саашадаа хадаа бүхы һайн һайханиие, бүхы дэлхэйн һайн һайханиие шамдаа үреэгээд лэ, бүхы һанаһан хэрэгүүдшни бүтэжэ, номой ёһоор бүтэжэ байг. Баяр. Үбгэд хүгшэд гэдэггүй, бултыемнай бэлигтэй дуушан, дуунда дуратай зон манай нютаг соо Хэжэнгэдэ илангаяа олон гээшэ ааб даа. Эдэниие залхуурангүйгээр лэ, аргагүй ехэ ажал хэжэ, бултыемнай лэ дуунда, тэрэ зүрхэнэй дуун гэжэ олон аяар рекламанууд хэһэн гээшэ ааб даа. Тиихэдэ нэгэ Сагаалганай болоходо маандые, Филма, би, үбгэд хүгшэдые голонгүй Сагаан һарын болжо байхада, баһа маандые шаа тэрэ зүрхэнэй дуун ажал болондо оруулаа һэн. Тэрэ би өөрынгөө багшаһаа, Надин Петровичһаа һураһан дуугаа. Баярай тусаар ехэ һайхан дуун болжо тэрэмнай. Тиигээд иигэжэ лэ аргагүй ехэ дэмбэрэлтэй, ехэл һайн лэ юумэ хэжэ байнаш. Тиигээд лэ хожомоо лэ улам лэ бүхы юумэшни бүри урагшатай, бүхы буряад зондоо хэрэгтэй юумэ хэжэ байна гэжэ һанагтай. «Үетэн» гэжэ иимэ ансамбль ганса манай Хэжэнгэдэ байна. Энэмнай бүхы буряад зоноо, буряадайнгаа хүгжэмшэдые, дуушадые хуу иигэжэ дэмжэжэ, хүгжөөжэ, суурхуулжа ябана гээшэ. Хожомоо хадаа иигээд лэ залуу үетэн, хараасгай, алтан хараасгай үхибүүднай хуу дуу дуулажа, иигэжэ лэ аргагүй ехэ лэ ажал хэжэ байна даа, иигээд лэ. Амжалтатай, һайн һайхан байг. Бүхы энэ зүрхэнэй дуун дуулаһан хүгшэдһөө эхилээд, залуу үетэн хараасгай үхибүүдһээ эхилээд, бүхы зоной зүгһөө би баяртаа һайн һайхан юртэмсэ энэ хадаг байнаб. Һайн даа. Тэрэнэй кассетаяа бэлэг бариба. Һайн даа. Би мүнөө үгэ дээрээ байһан дээрээ эрдэм һуралсалай танхые хүтэлбэрилжэ үгэнэб. Эрдэм һуралсалай Буряадай Республикын габьяата ажалшан, педагогикын эрдэмэй кандидат, отличник просвещения России Ирина Николаевна Дарижановада үгэ үгэнэб. От учительства Кижингинской долины поздравить с праздничным, прекрасным вечером, вечером презентации лучших ваших песен. Действительно, Баир Нимаевич является у нас учителем, педагогом дополнительного образования Центра творчества детей и юношества, руководителем детского ансамбля «Булунга» Радунской средней школы. И всегда он несёт всё самое прекрасное детям. Я невольно всегда сравниваю Баира Нимаевича Шайдакова с Игорем Крутым. Их объединяет вот такая степенность, скромность, чистота. И действительно, вот такие композиторы должны слушать музыку изнутри, сердцем, и подарить зрителю все свои чувства прекрасной души. Мүнөөдэр, хүндэтэ Баир Нимаевич, манда иимэ һайхан үдэшэ үнгэрөөд байхадатнай үнэн зүрхэнһөө һайн һайханиие хүсэнэбди. Һайниие. Үшөө танай зүрхэн соо шэнэ дуунууд түрэжэл байг даа. Энэ һайхан бүхы дуушадта тоже һайниие үгөөд лэ, пожелать Баиру Нимаевичу, чтобы действительно в душе рождались прекрасные песни, и муза посещала вас, и все песни были шлягерами и любимыми. Для этого важно действительно композитору. Спасибо вам за ваши песни, за волнение наших душ, за прекрасный порыв и прекрасный вечер. Пусть всегда рождается в вашем сердце всё только прекрасное. Һайн даа. Һайн даа. Семья Лайдаповых, Ноёна. Егоровна Гаршенко дүтэлжэл ябаһан байһан байха. Эхэ эсэгэнь баяртай юм аа, зорюута приветственный адрес бэшэнхэй. Баир Нимаевич, твоё стремление к постижению великой мудрости своего народа достойно высоких похвал. И пусть в твоей душе никогда не погаснет огонь любви и уважения к вечным идеалам. Дерзай, приумножай свои знания и даруй всем искры своего многогранного таланта. Семья Лайдаповых. Иимэ бэлэг, часы, энэ дороо баһа призэ барина бэлэг. Зэ. Би мүнөө Могсохонойгоо залуу үетэндэ микрофон барихамни. Хүндэтэ Баир Нимаевич, зоной сэдьхэлые баясуулжа, хүгжэм дуунай жэгүүр далиие аргатай нарсуулан байһандатнай халуунаар амаршалжа, баяр хүргэнэбди. Үлзы жаргал арадаймнай саана байха. Мы присоединяемся ко всем словам, сказанным здесь. Баян тухайдаа баһа иимэ хэлэхэ байнаб. Мүнөөдэршье ехэ сэдьхэлэй хүгшэрэй дайһан, ехэ һайхан дуунай үдэшэ болоо. Бидэ эндэ хабаадаһан, баярайнгаа дуунуудые дуулалсаһан хүнүүд тандаа доро дохин тон һайниие хүргэнэбди. Үнэтэй мүрөтэй ехэ олон жэл ажал хэжэ ябахадаа баяртай ямар хүн бэ гэжэ бидэ хуу мэдэхэбди бэе бэеэ, тиигээд дууень дуулажа, хүн зондо дуулгажа ерэжэ ябахадаа бидэ ехэ жаргалтай зон гэжэ һанагшабди. Тиигээд мүнөөдэр бүришье ехээр бидэ баяраа амаршалнабди. Тиигээд бэлэг абаһан байгаабди. Тэрэмнай тэрэ ямар оюунай сэгсэ сомогдогдоотой байна. Ошохын аргагүй. Артистнууд гээшэ үдэршье, һүнишье, мүрэншье, зуншье, аюул халуун зунайшье үдэр, янзын хүйтэн үбэлэйшье үдэр, һүниин 3, 4 байна гү, үбэлэй 6 байна гү, хэзээб даа нэгэ гэртээ хүрэжэ лэ, арай гэжэ гэртээ зонууд ябана гээшэ аабза даа. Тиигээд бидэ баяртаа Улаан гэгшын юу, бэлэг абаһан байгаабди. Тумпалар баһа хүнжэл. Хэзээдэшье сагта гэртээ ерэхэдэнь тэрэ хүнжэлэй гээшэнь юумэшье түбэгдөөгүй даа, эльбэн байха даа. Тиигээд лэ хододоо иигэжэ улаахан хүнжэлөөрнай хошожо, үшөө һайхан хүнүүдэй дура сэдьхэл буяама дуунуудаа сэдьхэлүүлжэ, зохёожо байгыш даа гэжэ шамдаа үреэнэбди. Аашаа гаран бариял даа, хүнжэлөө байтараа үгэхэб. Хүндэтэ манай Баяр, бидэ сугтаа бидэ баяртай һураанай. Адугнаасуудын зүгһөө эндэ манай нэмэгдэхэ хүнүүд һууна, оломнай городто, тиигээд ерэжэ шадаагүй. Тиигээд манай Адугнаасууд болоод харагдыт даа. Бидэ баяртаа энэ һайхан үдэшөөрнай, энэ һайхан компакт-дискээр яана. Бидэ нэгэ жаахан барай бэлэг Адугнаасуудын зүгһөө баринабди. Тиигээд бидэ ехэл омогтой бидэ даа, иимэ һайхан аза талаантай адугнаасантай байна даа. Баяр. Успехов, счастья, удачи! Председателю райкома профсоюза культуры Танхаевой Агафье Санджиевне слово. Баир Нимаевич, от профсоюзной организации, отдела культуры от всей души поздравляю с выходом аудиоальбома. Тиигээд жэл ерэхэ бүри хабарай болоходо, түрүүшын бороогоо ороходо, хододоол шэнэ аудиоальбом гаргажа, зуһаалжал байхань болтогой гэжэ хэлэнэбди. Поздравляю. Загастай хүгжэмэй һургуулиин багшанар. Мүнөө Ханда Цыбикжаповна. Манай энэ тайзан дээрэ Солбон Шойнжонова харахагүй һайнаар дуулаа. Эхинь. Хүндэтэ Баир Нимаевич, таниие ехээр амаршалаад лэ, урагшаа, үшөө ажалдаа амжалтатай, һайхан, һайхан гоё дуунуудые дуулажа, Энэ залуушуулые хуу иигэжэ хуу тайзан дээрэ гаргажа, хуу дуулажа һургажа, элдэбын аудиокассета, компакт-дискын дээрэ гаргажа, үшөө олон юумэ компакт-дискын гаргажа, урагшаа амжалтатай ябахыетнай хүсөөд, энэ Агын хүгжэмэй һургуулиһаа нэгэ жаахан бэлэг. Һайн даа. Һайн даа. Агын хүгжэмэй һургуули баһа энэ нютагайнгаа хүбүүндэ баһа нэгэ гарай бэлэг үгөө. Тиигээд үшөө эндэ нэгэ семья галда. Марсенэй хүбүүн эндэ дайсан гаргажа, аудиокассетэ эндэ хуу гаргажа, баярые хүргөөд, Марсенэй тэдэнэй хүбүүгээ амаршалангаа Баяр Нимаевичта тажа, ажалдатнай амжалта, һайниие хүсэе. Һайн даа. Баярай компакт-диск гээшэ ерэхэ, тиихэдээ бидэ баһал арад зондо танилсуулхабди. Манай энэ соёл культурын ажалаар түрүүшын ахамуудые нютаг дээрээ хэлэхэмнай. Манда аргагүй уужам досоохитой, аргагүй ехэ мэргэжэлтэй, бэлигтэй эхэнэр угтажа байгаа. Тиихэдэ түбэймнай Дом соёлой байшангай директорээр ажаллажа байгаа. Директорээр 40-өөд жэл туршада ажаллаһан хугасаанда булта мэдэнэ. Россиин соёлой габьяата бүхэндэ хүртэгшэ, «За трудовое отличие» гэжэ медальда хүртэһэн Пылма Цыреновна Доржиева. Пылма Цыреновна Баярай, миниишье зохёохы ажабайдалда аргагүй ехэ нүлөө үзүүлһэн. Бидэ ходо энээниие сэгнэжэ, һанажа, ямаршье сагта тэрэ абаһан Пылма Цыреновнаһаа ажалай талаар дүй дүршэлыень хэрэглэжэ ябадагбди. Тиимэһээ бидэ ябадаг баяр хүргөөд, и мүнөө Пылма Цыреновна тайзан дээрэ гарахаа ехэ аяга үргэжэ, мүнөө Баярта энэ мүнгэн бэлэг, энэ ехэ ажалаарнь амаршалан барюулна. Зэ, би мүнөө үдэшэнь та бүгэдэндэ, хүндэтэ харагшадта, дээрэ хэлэжэ эхилээб, баяр хүргэхэдөө. Ямаршье ажал хэхэдээ таанадгүйгөөр, танай сэдьхэлэй эльгээнтэйгөөр нэгэшье үнгэрдэггүй юм даа. Тиимэһээ энэ түрүүшын бороо зүүн сооньшье эрьеэшье даа, уятанай компакт-диск бүтэхэдөө, яахангүй танай сэдьхэлэй хүсөөр, танай эрмэлзэлэй хүсөөр, танай ухаанай хүсөөр бүтөө. Тиимэһээ та бүгэдэндэ үшөө баяр хүргөөд лэ, «Түрүүшын бороо» гэһэн дуугаараа энэ концерт наадаяа түгэсхэхыемнай зүбшөөгыт гэхэ. Булад Дабаев. Түрэлхэн газарай ундаа харяажа, түрүүшын бороо жэбэнэн ороо. Ошоһон ажалнуудые дахин бусаажа, олонхон бодол сэдьхэлдэм ороо. Түрүүшын бороо, түрүүшын бороо, түрүүшын дурамшуу арюун бороо, түрүүшын бороо, түрүүшын бороо, түрүүшын дурамшуу арюун бороо. Дулаахан тэрэнэй дуһал тамшаажа, дурлаһан ганса Энгин намаа задарбаш лэ, тэршээхэн дураараа шүлэг һануулжа, тэнгэриин бороо адхарбаш лэ. Түрүүшын бороо, түрүүшын бороо, түрүүшын дуран-шуу, арюун бороо, түрүүшын бороо, түрүүшын бороо, түрүүшын дуран-шуу, арюун бороо. Түрүүшын бороо аза талаан, жаргал жэн татажа байһан болтогой. Би мүнөө үшөө Числав Ангольников гээд ород нютагһаа ерэһэн араднай дуундаа дуратай гэр бүлэ. Гүлма Дантиновнае, гэрэй хозяйкые, энэ тайзан дээрэ уринаб. Үгэр Эрнэ. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ нүхэдүүд. Энэ Илалтын һайхан үдэрэй урда энэ һайхан концерт наада манарта бэлэглэһэн, энэ залуу ургажа ябаһан үетэндэ эжы ехэ халуун баярые энэ бүхы ехэ залайгаа уже хүргөөд байнабди. Тиигээд манай нютагта хаанашье мүнөө иигээд Хэжэнгэ дээрэмнай Илалтын һайн үдэрэй угталган боложо байнабди. Мүнөөдэршье бидэ эргэжэ, эргэжэ ерээбди. Тиигээшье хадаа би 2 жэлэй урда тээ Цырен хаанай концерт опера-балет соо хараһан байнаб. Аргагүй ехээр ургаһан, аргагүй ехээр дээшээ гараһан Эдэхэн басаганда би мүнөө үдэшэ манай гэрэй, манай гэр бүлын зүгһөө һайханиие хүсөөд лэ, саашаа ургажа ябана даа. Эхэ эсэгын буян эдлэжэ, Эдэхэн басаган манай нютаг соо һуужа ябана даа гэжэ наадаа нэгэн баярай тэмдэг барюулхыень зүбшөөгыт даа. Мүнөө үдэшэ Шэнэ Кавказай элсэнүүдтэй танилсалгын үдэшэ даа. Яахагүй, харагшад даа, жамнагшад даа, үнөөхи зүрхэнһөө бэлэн болгохо гэһэн эрмэлзэл баяр түрүүлһэн байна. Юундэб гэхэдэ, иимэ хани баясаатай харагшадтаяа, шагнагшадтаяа байха гээшэ Хэжэнгэмнай аргагүй ехэ буянтай хэрэг юм байна. Юундэб гэхэдэ, таанадай лэ халуун зүрхэнүүд сохилжо мүнөө һуухадаа, саашадаа зохёохы замай бүри шэдэжэ, шэнэ дуунууд мүндэлжэ байхань дамжаггүй. Һайн даа. Үшөө саашадаа концерт нааданиинь ерэжэ, хаража байхатнай болтогой. Һайн ябагты, жаргалтай байгты. Үри хүүгэдтнай үржэлтэй баян байг. Та бүгэдэниие амжалтануудаараа, эрдэм бэлигээрээ баярлуулжа байг. Дахин уулзатараа баяртай ябагты. Манай дүрбэн баярые дэмжэжэ, аза талааниинь сэгнэжэ, ерэжэ, ну, вы ему помогли в этом концерте. Я приношу большую благодарность от семьи Колпаковых. Я самый старший в семье. Большое спасибо. Би тандаа ехэ һайн һайниие. Тиигээд лэ. Мама, ханахи. Энэ шадалаараа тэнгэжэ хүндэ. Аллергия. Аллергия. Али, вон та вишня. А где я? Ты? А где я? Ты вот тут. Повтор, херы ты, мама. Повтор. Это ты? Ой, я красавица. Эльвира. Эльвира. Баяраа. Через стекло. Пьём до дна.